Aron kari tekoi sana asam mereka masih kaisa su tagus kang pakai baru lainnya ini mekang sini buba gerak Sini buba gerani mekeng awo tak kelai situng Sini buba gerani imam ini mekang situng Sini buba gerani mekeng awo tak kelai situng Sini buba gerani imam Bye ini mekang situng Bobagrani kaisa soinik kongoi managerani tunu tapo salsa difor sangka seng gurimani sini bobagrani kokpiro sini bidan sabani nirbachan ba kokpiro sini boalkhali bisi ebo raima bisi o duita bisi ni jotto je guri phainai parani borok price seng 90% borok suna asas rojak sung asa khayo nichoi chung 90% vote mannai hini asa khayo sung tei botao guri tongkho sung tabo kina kisur thangnai oro sini sererok mayok khujak bai kangjak rokno kisa tipping khaileranai kije rok sarhoi tei sung saribo bikhuk misil khainan bage sung kok rojak sung bikhuk misil khainai tei sung guriei khanap sarsa suti nagai tai shonibarni jora sini 8 ta bisino sung jetei khaipano sini 99% vote declarenan bage sung shrestha khainai sung ashakna asa khaino jottona hambai janago tini tabo sung tei abo bo ponchai do tabo sung raima bisigo jomatya beli hinja gomo choto potha amoni jagani bumong obisio sung purbo sing hoite giridari romoi paye tabo sung choto potha sakpaika sini সাধারণ জমাটিয়া পারাগো বসুক জরা সাপোর্টার তো হুংখাই পাবলিক বাই করংমা ইয়াগুলো বসুক জরা মানে जों হয়তো প্রায় 100টা নক বিসিঙ্গ প্রায় 10টা নক নু তিনি হাবা তৈবা থাংজাক মালাই গইয়া जों 90টা নক নু মালাই বজাক जों যত বরক বাই जेसे बिरदि खाइफानो जोंनो नंखांथाय जत आसास रजाक वाइसानि बागै सिनि बबाग्रानो जतन सुबानाय सजाक हामबाय Tipromuta long lip, Tipromuta long lip, Jawabur Anar Samara Burudi.